Samemukela singihulumeni la eSwatini singakwendlulisa nje eMaswatini ukuthi bakhona kushebe la ekhaya kude imfihlo nalethideni ledinayo kude nje utothandaza namaswati njengoba sathi usila eSwatini manengi eMaswati la ngiyo lenkonzo yashembe so kumnika lithuba lelihle ukuthi nayisekede ngalapha ababonele dude nebukhosi bakangwane ke uyalithola ithuba lokuthi ayothandaza nabo esigodlweni ukuthi nje uhlelo lwakhe lulali njengalolo sesangena ke ngimoya lothideni longayingandlela kwekuthi yonke into sesiyifunela emaganyana bese sesikhuluma nalokubi nalokungesiko lekunene siyakwekhuta esiveni kwekuthi tindzaba sibothi thathisa kulabafanele njengabo bakashembe kunabo mahlalo esangweni bakhona tindzaba letithintsa nashembe abatinike lithuba lokuthi babute kuye nangako konke nalaba ngakuconzi kahle nje ngoba imikhuba yemasonto nemabandla ayifanani labanye ke nababona lokwehlukile ngalenye inkonzo bese basho lokunye lokhanza ukuthi bakusho ngengcondo ekungaconzi kanti phela bakhona bavulekile bangakuchaza konke kuphila kwabo ngoba bakuphila ebaleni sekhutha kakhulu nje umoya wetinhlamba leti bese setibhoqwa lenkonzo yakashembe sithi nje ayihlonishwe amandla nasemhlabeni